Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Мотомарш Уӕлахизы боны цытӕн акцийы хайадисджытимӕ фембӕлд президент Гаглойты Алан. Истори бахъахъхъӕнын ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕн скад кӕнын. Нӕ горӕты уынгтыл азылдысты байкертӕ хицӕн бӕстӕтӕй. Голубь мира. Патриотикон акци Уӕлахизы бонмӕ уагъд ӕрцыд Анахарсисы номыл библиотекӕйы. Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕн скад кӕнын нысанӕн нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг сты легендарон мотоклуб «Ночные волки» уӕнгтӕ. Байкертимӕ фембӕлд президент Гаглойты Алан ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ историон рӕстдзинад бахъахъхъӕнынмӕ стыр хайбавӕрд кӕй хӕссынц, уый тыххӕй. Фембӕлды уыд Нӕйсӕн Курт дӕр. Стыр Уӕлахизы боны размӕ президент Гаглойты Алан цытджын ӕгъдауӕй йӕхимӕ райста иуӕндӕсӕм ӕхсӕнадӕмон мотомарш Уӕлахизы фӕндӕгтӕ Кавказ, хъайтарты куырдадз 2026-ӕмы хайадисджыты. Делегацийы сконды сты патриотон змӕлд Уӕлахизы фӕндӕгтӕ-йы ӕмӕ легендарон мотоклуб Ночные волки-йы активисттӕ, кӕцытӕ мингай километртӕ рацӕугӕйӕ ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гассу загъта уазджытӕн ӕмӕ уӕлдай банысан кодта, Уӕлахизы боны хӕдразмӕ кӕй ӕрцыдысты, уымӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис, уый. Это для нас особая дата. И в Южной Осетии ежегодно проводим и парад, различные государственные мероприятия. Тем самым показываем нашим младшим поколениям, как надо ценить нашу историю, как надо хранить нашу историю и делать все возможное, чтобы передать это нашим будущим поколениям, потому что и сегодня мы видим, что сегодня те же ребята, те же внуки и правнуки тех героев, которые с 41 по 45 добились общей победы и сегодня куют ту же победу на тех же фронтах. Очень удивительно, когда мы достали статистику, 80% выходцев из Южной Осетии полегли на украинском фронте. И сегодня очередной раз осетинские воины вместе со своими российскими братьями доказывают, что правда на нашей стороне, никому не позволим переписать нашу историю, подменить наши ценности. Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта байкертӕн историон рӕстдзинад бахъахъхъӕнынмӕ стыр хайбавӕрд кӕй хӕссынц, уый тыххӕй. Хочу выразить вам огромные слова благодарности, что проделали такой большой путь, приехали в Цхинвал, и сегодня есть возможность и поприветствовать, и поблагодарить друг друга за то, что мы не забываем наших старших, наших дедов, нашу общую победу. Вы знаете, что осетины на первом месте по количеству героев Советского Союза в процентном отношении на душу населения. Сегодня у нас история повторяется. Но мы вместе с всеми этим еще раз гордимся. Наши ребята на поле боя проявляют пример героизма. К большому сожалению, мы и сегодня были вынуждены сдвинуть чуть-чуть наш график. И сегодня у нас похороны участника специальной военной операции. Каждый из нас обязан на том посту, в котором находится, носить свою лепту в наше общее дело, в нашу общую очередную победу. То, что победа будет за нами здесь, никто из нас не сомневается. Змӕлд Уӕлахизы фӕндӕгтӕй къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ мотоклуб «Ночные волки»-йы хайады президент Андрей Бобровский дӕр йӕхи рады банысан кодта Хуссар Ирыстоны адӕм стыр уазӕгуарзон кӕй сты, уый. С момента пересечения границы мы прям почувствовали такое вот тепло гостеприимства. Вот это вот. Мы, в принципе, из Северной Осетии перемещались, там тоже все гостеприимно, все радушно. Вот, но у вас какой-то особый дух, вот, заезжая вот эти горы, дорога вот эта абсолютно фантастическая. Вот, и при приезде в город, когда мы увидели вот этих людей, когда нас встретили традиционно осетинскими пирогами, рогом, это дорогого стоит. Патриотон змӕлд Уӕлахизы фӕндӕгтӕ зындгонд у йӕ масштабон акцитӕй. Ӕрвылаз дӕр мотоциклисттӕ сӕдӕгай километртӕ рацӕуынц хӕстон кады бынӕттыл. Ацы акци нын нӕ зӕрдыл ӕрмӕст нӕ хъӕбатыр истори нӕ лӕууын кӕны, фӕлӕ ма ӕхсӕнады ӕнгом кӕны патриотизмы хъуыдытӕ ӕмӕ ӕмбӕстагон бӕрндзинады алыварс. Уый фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕг уазджытӕн балӕвар кодта республикӕйы национ банчы рауадзгӕ зӕрдылдарӕн монетӕтӕ. Это наше святилище, значит, ходили наши предки, куда ходят. Сегодня наше население, наши граждане, пусть все вас тоже оберегают, помогают, поддерживают. Огромное вам спасибо, да, спасибо. Монон иудзинад ӕмӕ хӕлардзинады нысанӕн «Ночные волки» Хуссар Ирыстонӕн бакодта ӕнӕаргълӕвар Мады Майрӕмы уазныв, кӕцы фыст ӕрцыд Къубаны 200 азы размӕ. Уазныв алтарӕй рарвыста Александр Невскийы номыл аргъуаны сауджын фыд Иоанн Гармаш. Настоятель храма Александра Невского в Краснодаре узнал, что мы едем, протоиерей Гармаш, и в дар республике, как братскому народу, попросил передать лично вам. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Да, чтобы эта икона хранила вашу землю. Фембӕлды кӕронбӕттӕны «Ночные волки» Хуссар Ирыстоны президенты фӕхуыдтой мотоклубы мӕскуыйаг штаб-квартирӕ бабӕрӕг кӕнынмӕ. По приглашению Владимира Владимировича Путина на парад Победы. Вот, а вы не найдете время потом заехать к нам в Александр Хирург? Давайте мы проговорим. Получится, если мы организуем Я думаю, что... Вот, но если найдете время, вот обязательно Я думаю, мы все организуем. Получится. Все организуем. Получится вместе. Все тогда, еще раз. Удачи вам. Спасибо. Мы сегодня еще раз. Очень приятно. Я думаю, что еще один раз, да. Нашей бригаде будет очень приятно. Спасибо. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Акцийы фӕлгӕтты «Ночные волки» уӕнгтӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Кады аллея ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл мемориалон комплексыл. Мадзал адарддӕр символикон актӕй. Байкертӕ Берлинӕй сыджытимӕ цы капсула ӕрхастой, уый цытджын ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцыд республикӕйӕн. Церемони уыд нӕисӕн къорд дӕр. Мотоклуб «Ночные волки» уӕнгтӕ, кӕцытӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты патриотон акци «Уӕлахизы фӕндӕгтӕй» фӕлгӕтты, дидинтӕ сӕвӕрдтой Кады аллеяйы мемориалон цыртыл. Уазджытыл ам сӕмбӕлд президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Еще раз вам огромное спасибо за то, что вы приехали сегодня к нам в Южную Осетию, как уже было сказано, самую дружественную для Российской Федерации страну. Я думаю, особую актуальность приобретает то, что мы сегодня чтим память наших героев. Уый фӕстӕ мотоциклистты колоннӕ ацыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл мемориалон комплексмӕ. Ам мотоклубы уӕнгтӕ сӕвӕрджытыл ӕрлӕууыдысты цырты раз ӕмӕ йыл сӕвӕрдтой дидинтӕ. Хицӕн историон рӕстӕджы сабырад ӕмӕ сабырдзинад чи бахъахъхъӕдта, уыцы хъайтартӕн стыр кад кӕныны нысанӕн. Мадзал адарддӕргонд ӕрцыд Берлинӕй байкертӕ сыджытимӕ цы капсула ӕрхастой, уый цытджынӕй раттынӕй. Ацы сыджыт байкертӕ систой хӕстонтӕ сӕрибаргӕнджыты номыл цырты бынӕй. Спасибо вам огромное, это очень символично. Я хочу с уверенностью сказать, что эта реликвия займет свое достойное место в одном из музеев Южной Осетии. Ацы символикон актӕн ис сӕрмагонд нысаниуӕг. Ныры рӕстӕджы дӕсгай азтӕ рацӕуыны фӕстӕ ацы сыджыт ӕрластой куыд ӕмыр бӕлвырдгӕнӕн ӕмӕ рацӕугӕ фӕндаджы материалон символ афтӕ. Уӕззау уымӕл сыджыт хъахъхъӕны Рейхстагмӕ ныббырсты ӕмӕ уӕлахиздзауты циндзинады айзӕлд. Гобозты Агуындӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Бӕрзонд хӕхтӕ, алӕмӕттаг ӕрдз ӕмӕ нӕ адӕмы уазӕгуарзондзинад хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой уазджытыл. Уыдон сӕ архайдӕй равдыстой, кӕй кад кӕнынц Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕн, фыдӕлты истори ӕмӕ нӕ адӕмы хъӕбатырдзинадӕн. Байкертимӕ иумӕ мотомаршы хайад райста нӕисӕн къорд дӕр. Сӕдӕгай моторты уынӕр абон ссис Цхинвалы сӕйраг саундтрек. Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕтмӕ ӕрцыдысты ӕхсӕнадӕмон мотомарш «Уӕлахизы фӕндӕгтӕ» хайадисджытӕ. Уыдон ӕрмӕст хъомысджын байктыл тагъд цӕуын нӕ уарзынц, фӕлӕ ма сты истори хъахъхъӕнджытӕ дӕр, кӕцытӕ сӕ фӕндаджы алы километрӕй дӕр кад кӕнынц нӕ фыдӕлтӕн. Горӕты уынгтыл колоннӕйы рацыд ссис ӕцӕг парады хуызӕн. Цалынмӕ центры не рурӕдтой, уӕдмӕ уал мотоциклисттӕ дисциплинӕ ӕмӕ тыхӕвдисгӕ рацыдысты раст рӕнхъытӕй. Хӕстон азты зарджыты зӕлтӕм горӕты сӕйраг фӕзуаты цы архайд райтынг, уый ӕвзарын кодта ӕцӕг патриотизмы ӕнкъарӕнтӕ. Сӕдӕгай бӕхты тӕх ӕмӕ мингай километртӕ уӕлахизы фӕндӕгтӕй хайадисджытӕн уый ӕрмӕст сӕ техникӕйы фадӕтты фӕлварӕн нӕу. Уый у, кӕддӕр нын нӕ бӕстӕ чи бахъахъхъӕдта, уыдонӕн бузныг зӕгъыны мадзал. Цхинвалы абон ӕрмӕст бӕрӕгбон нӕу. Ам ӕнкъардӕуы иудзинады рин, кӕцы хъуысы мӕнӕ ацы мотоциклты моторы хъӕлӕбаимӕ иумӕ. Цхинвалы центры уыд ӕцӕг аншлаг. Байктӕ куыддӕр ӕрурӕдтой, афтӕ сӕ алыварс ӕрӕмбырд сты дӕсгай адӕймӕгтӕ. Адӕмимӕ ӕргомӕй ныхас кӕнын, рацӕугӕ километры фӕдыл историтӕ ӕмӕ фотокамерӕтӕ исын дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн рӕстӕг дӕр нал фаг кодта интервью райсынӕн. Махачкала, Изербаш, Дербент понравился. Там Грозный были ребята, Владикавказ, к вам приехали. Беслан заехали в музей. Отлично, горы, снежные шапки торкнуло нас, хорошо торкнуло. Да. То в жару въезжали, то в дождь, то в снег. Прекрасно вообще. Люди Да, вчера, когда нас встретили, было так приятно. Пирогами, пивом. Мотомаршы сконды сты хицӕн бӕстӕты минӕвӕрттӕ Уӕрӕсе, Белоруссия, Швейцария, Австралия, Германӕй, Польшӕйӕ, Америкӕйӕ. Яна Фергава ӕрцыд дард Чехийӕ, куыд бирӕ ӕндӕр адӕймӕгтыл, афтӕ уӕлдӕр уӕлдай стырдӕр тӕлмӕнтӕ ныууагътой хӕхтӕ, ӕрдз ӕмӕ нӕ адӕмы уазӕгуарзондзинад. В Южной Осетии я первый раз. Это очень-очень красивая земля, потому что когда проходили границу, вот этот вид просто вот горы, вот прям просто кайф это было. Но в мотомарше «Дороги Победы» мы выезжали втроем из Чехии через Польшу, через Беларусь на Москву и потом присоединились к колонне в Сталинграде. Потом ехали в Дагестан, Чечня, ну и вот попали вот и к вам. Мадзалы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд акци «Георгиевская лента», кӕцымӕ ӕрбаиу Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан дӕр. Традицимӕ гӕсгӕ акци ӕрбаиу кӕны сӕдӕгай адӕймӕгты скъоладзаутӕй райдайгӕ суанг республикӕйы къухдариуӕгады онг дӕр. Акция «Георгиевская ленточка» открыта! Сӕвзӕргӕ традицимӕ гӕсгӕ фыццаг лентӕ ӕхсары ӕмӕ ӕнӕбасӕтгӕ удыгъӕды символы ахуыргӕнинӕгтӕ радтой паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн. Президентӕн уый ӕрмӕст суагъӕйон архайд нӕ, фӕлӕ ма нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинадӕн стыр кад кӕнын дӕр. Театралон фӕзуаты бӕрӕгбонон архайд адарддӕргонд ӕрцыд концертӕй, моторты хъӕлӕба раивтой музыкӕйы зӕлтӕ. Концертон программӕ ӕрбаиу кодта хуссарирыстойнаг коллективты ӕмӕ мотоклуб «Ночные Волги» сконды чи ӕрцыд, уыцы музыкантты. Что-то мне сегодня душно и хмуро, а сердце ноет, не находит покоя. Ночью снилось мне кровавое утро и сгоревшее широкое поле. Мадзалы кӕронбӕттӕны мотоклуб «Ночные Волки» хайадисджытӕ театралон фӕзуаты райтынг кодтой масштабон «Георгиевская лента». Уӕлахизы фӕндӕгтӕ та радон хатт бабӕлвырд кодтой хъуыдыкӕнынадӕн нӕй арӕнтӕ, хӕлардзинадӕн та ныхдуртӕ. Друзья, давайте наше волковское, троекратное, двуотрывистый, один раскатистый. Ура! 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 Базырты Стелла, Коцты Аида, Куыдзейты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Акцийы хайадисджытӕ ма фӕуазӕг сты Национ музеймӕ дӕр ӕмӕ базонгӕ сты нӕ бӕстӕйы культурон ӕмӕ историон хъӕздыгдзинӕдтимӕ. Уазджытӕм стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодтой уникалон экспонаттӕ, кӕцытӕ ӕнгом баст сты нӕ адӕмы традицитимӕ. Байкертӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕн къордӕй дӕр. Мотоклуб «Ночные Волки» уӕнгтӕ иуӕндӕсӕм ӕхсӕнадӕмон мотомарш Уӕлахизы фӕндӕгтӕй фӕлгӕтты Цхинвалмӕ ӕрцӕугӕ бабӕрӕг кодтой республикӕйы национ музейы. Уазджытыл сымбӕлд музейы директор Зассеты Мераб. Уый радзырдта музейы саразыны историимӕ уникалон экспонатты фӕдыл, кӕцытӕ дзурӕг сты Ирыстоны культурон ӕмӕ историон хъӕзныгдзинӕдтыл. Нашему музею, друзья, 103 года уже сейчас. В 923 году он был основан как краеведческий музей. Соответственно, все, что называлось тогдашней экспозицией, это состояла из тех таких вот не очень значительных вещей, которые собрали тогдашние работники. Уый фӕстӕ уазджытӕн ауагътой лӕмбынӕг экскурси дыууӕ ӕвзагыл уырыссагау ӕмӕ англисагау. Байкертӕ сӕрмагонд хъусдард аздӕхтой ӕрмӕджытӕм, кӕцытӕ баст сты ирон адӕмон традицитимӕ. Верхняя часть картины, посмотрите, там символически изображен громовержец. Да? Грозовые тучи, аж до синевы такие, да, темные. И громовержец как будто с молнией. Почему? Потому что, оказывается, в российской традиции человек, который был убит разрядом молнии, не считался обычным человеком, считался избранным Господом Богом. Мотоклубы уӕнгтӕ ӕрдзырдтой сӕ тӕлмӕнты фӕдыл ӕмӕ банысан кодтой, музейы кӕй ис диссаджы атмосферӕ ӕмӕ историон хъуыдыкӕнынад бахъахъхъӕнын ахсджиаг кӕй у, уыдӕттӕ. Мы первый раз посетили Цхинвал, вообще Южную Осетию. Никогда здесь не был. Очень интересная у вас страна. И очень приятно, очень горячо, тепло нас встретили. Сейчас вот посещаем музей и восхищаемся вашим национальным художником Тугановым. Музей бабӕрӕг кӕндзис мотомарш Уӕлахизы фӕндӕгтӕй ахсджиаг хай. Хуриты Дарья, Туаты Давид, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рагъд абон. Уый фӕстӕ клуб «Ночные волки» уӕнгтӕн уыд фембӕлд журналисттимӕ. Уыдон лӕмбынӕг ӕрдзырдтой сӕ архайды сӕйраг нысаныл, стӕй банысан кодтой нӕ адӕмы ӕхсӕн хӕларадон ахастытӕ райтынг кӕныны фарст дӕр. Пресс-конференцийы уыд нӕ исӕнгурд дӕр. Абон информацион агентад «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд пресс-конференци ӕхсӕнадӕмон мотомарш Уӕлахизы фӕндӕгтӕй фӕдыл. Зындгонд байкерон клуб «Ночные волки» цы мадзал сорганизаци кодта, уым хайад райстой Уӕрӕсе, Беларусь, Польшӕ, Словакия, Чехи ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй сӕдӕгай километртӕ чи рацыд, уыцы мотоциклисттӕ. Путь вообще в Южную Осетию, он сам по себе прекрасен. Горы, красота, вот, дорога такая незабываемая. Вот. И тут надо сказать, что, конечно, люди – это главное. То есть те люди, которые нас встречали вчера на площади, вот при въезде уже мы приехали достаточно поздно, темно было. Вот, но при этом вот эта встреча ну, с национальным колоритом, и видно, что это от души, то есть не просто формальность какая-то, а действительно люди рады, что мы приехали поддержать, отдать ну, дань памяти героям осетинам, которые воевали. Мотомаршы сӕйраг нысан ссис ӕрмӕст ӕмхъуыдыгӕнджытимӕ фембӕлын ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстимӕ баст мысӕн бынӕттӕ бабӕрӕг кӕнын нӕ, фӕлӕ ма нӕ адӕмты хсӕн хӕларадон бастдзинӕдтӕ фидар кӕнын дӕр. Вы знаете, на самом деле общее у нас это наш код. У нас есть такой внутренний код, который иногда, мне кажется, надо разбудить для того, чтобы это стало очевидно и понятно для всех. И в Великую Отечественную войну, и сейчас мы боролись, наверное, глобально не с каким-то конкретным, может быть, врагом, которого можно было бы представить в лице каком-то, да, или какой-то страны, может быть, там, нации. Это скорее, знаете, борьба такая, ну, очень символичная между светом и тьмой. И вот мы всегда находимся на стороне света. И наши мужчины, и женщины наши, и вообще, в принципе, наши народности, нашей большой великой страны, это те люди, которые борются за этот свет. Клубы уӕнгтӕ уӕлдай банысан кодтой сӕрмагонд хӕстон операцийы активонӕй хайад чи исы, уыцы хуссарирыстойнаг хӕстонтӕ цы ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад ӕвдисынц, уый. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, сӕ удуӕлдай тох ӕмӕ фидар удыгъӕд сты бафӕзмыныны аккаг. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Мотомаршы хайадисджытыл ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сӕмбӕлдысты Знауыры районы дӕр. Ам уазджытӕн организаци ӕрцыд ирон къӕбиц. Уыдон ӕввахсдӕр базонгӕ сты ирон ӕгъдӕуттимӕ. Кӕронбӕттӕны та сын ӕвдыст ӕрцыд концертон программӕ. Акцийы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕхсӕнадӕмон мотомарш Уӕлахизы фӕндӕгтӕй хайадисджытӕ фӕуазӕг сты Знауыры районмӕ дӕр, уыдонмӕ цины ӕнкъарӕнтимӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты поселочы цӕрджытӕ, уӕлдайдӕр та кӕстӕртӕ. Уазджытыл знауырӕгтӕ ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Давайте поприветствуем наших дорогих гостей, гости, которые несут чувство патриотизма, дух патриотизма по всей России. Добрались и до нас, до Южной Осетии. Здоровья мы вам желаем, добра желаем, счастья, благополучия. Осетия, она всегда занимала одно из первых мест по героизму. и в Великой Отечественной войне, и сейчас то, что происходит на специальной военной операции. Вот, поэтому большое вам спасибо за такую встречу, за молодежь, за лица, за глаза вот за эти. Акцийы фӕлгӕтты уазджытӕ ӕмӕ районы цӕрджытӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой сӕрмагонд масштабон проект «Победили вместе» фӕлгӕтты ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путины президентон грантты фонды хъӕппӕрисӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, уыдонӕн поселочы центры цы цырт арӕзт ӕрцыд, уый размӕ. Организатортӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстонӕй цас адӕм фӕцыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ, хъыгагӕн, се рдӕг хӕсты быдыры фӕмард сты. Фӕлӕ мах кӕддӕриддӕр хъуыды кӕндзыстӕм уыдонӕн сӕ рухс нӕмттӕ. Сывӕллӕттӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Вдруг раздался голос детский, наивный, чистый и живой. Чулочки тоже снять мне, дядя, не упрекая, не броня. Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгад сорганизаци кодта уазджытӕн ирон къӕбиц дӕр. Уазджыты зонгӕ кодтой уӕливыхтӕ, дзыкка, бӕгӕны ӕмӕ ӕндӕр национ хӕринӕгтимӕ. Ирон къӕбиц сарӕзтам, мӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сыл фембӕлдыстӕм мӕнӕ. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди нӕ ирон къӕбиц. Мы благодарим их за приезд именно в наш поселок, за то, что они посетили именно Знаурский район. И, конечно же, поздравляем их с Днем Победы. Уазджытӕ райгондӕй баззадысты, куыд сӕ суазӕг кодтой, уымӕй ӕмӕ банысан кодтой, стыр хъарм ахаст сӕм кӕй равдыстой, уый. Сейчас я очень приятно удивлен вашим гостеприимством, тем, что вы делаете для своих гостей, для своего народа. И, конечно же, хочу пожелать, поздравить всех с наступающим праздником, пожелать всем добра, мира. Огромная благодарность президенту Южной Осетии, главе Азнаурского района. Ну, с наступающим праздником. Ну, приезжайте вы тоже к нам. Такого гостеприимства мы еще не видели. Как встречают нас здесь, это просто фантастически. Оставайтесь вот какие вы есть, вот так вот. Потому что то, что вы сейчас вот нам делаете, как вы нас встречаете, по-моему, лучше этого не бывает. Мотомаршы хайадисджытӕн ма организаци ӕрцыд концертон программӕ дӕр. Победа будет за нами, и гордо поднято знамя, и вновь на марше колонны, броня, как прежде, крепка. Уататы Алена, Остаты Зауыр, Тататы Зариня, информацион рауагъдабон. Хорз ӕмгар, хъӕбатыр хӕстон, уарзӕгой фыд, йӕ бӕстӕ ӕнувыд патриот. Ахӕмӕй баззайдзӕнис Джигулаты Роман, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. Абон Иры дзыллӕ уый афӕндараст кодта йе нусон бынатмӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Роман йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Хъайтарӕн фӕстаг хӕрзбон загъта нӕ исӕн къорд дӕр. Абон фӕстаг хӕрзбон дзырдтой Ирыстоны аккагдӕр фырттӕй сӕ иу ӕфсӕддон службӕгӕнӕг Джиголаты Романӕн. Уый службӕ кодта Хуссар Федералон зылды фӕндзайӕстӕм гвардион иугонд ӕфсады ӕнудӕсӕм дивизийы. Роман йӕ цард снывонд кодта йӕ бӕстӕйӕн лӕггад кӕнынӕн. Йӕ ӕфсӕддон фӕндаг райдыдта 2 011 азы Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты куыста снайперӕй. Бирӕ азты службӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы ӕфсады рӕнхъыты, хъахъхъӕнынады министрады дӕлхӕйтты. Фӕстаг рӕстӕджы службӕ кодта сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы, фӕндзай ӕстӕм ӕфсады штурмон хайады сконды. Зианмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй, парламенты, ӕхсӕнады уӕнгтӕ, стӕй ӕфсӕддоны хӕлӕрттӕ. Дӕсӕм скъола каст фӕцис ӕнтыстджынӕй. Ай фӕстӕ, куыд мӕнӕ советон хицауады рӕстӕджы алчидӕр ӕй зоны, нӕлгоймаг хъуамӕ асом йӕ хӕс баххӕст кӕна ӕфсӕддон хӕс. Ӕвидӕр йӕхицӕн бынат нал ардта, мӕ мӕнӕ нӕхи ӕфсадмӕ бацыд, мӕ службӕ кодта. Стӕй ай фӕстӕ службӕ куы фӕци, уӕд та ацыд, зӕгъгӕ, дӕ адарддӕр кӕнон ме фсӕддон хабӕрттӕ. Мӕ Уӕрӕсемӕ дӕр фӕсӕвӕг ис, цӕмӕйдӕриддӕр ӕндӕр баслужбӕ кӕна. Куы рцыдис Уӕрӕсе ӕфсадӕй, уӕд та загъта, зӕгъгӕ, мӕнӕ уӕззау хъуыддӕгтӕ ссӕуынц, мӕ фӕсӕвӕги уӕртӕ дам ирон лӕппуты фарсмӕ балӕуу. Иу хатт ацыдис, службаджы кодта, мӕ фӕстӕмӕ фездӕхт, нӕниз нӕмостӕй. Стӕй та дыккаг хатт загъта, ацыди, контракт бафыста. Мӕ дарддӕр службӕ ацыди. Стыр уӕззау уавӕрты бахаудтой нӕ лӕппуты алчидӕр ӕй зоны, хъыгагӕн. Махӕй дӕр нӕ аивӕрзти, стыр уӕззау сӕфтӕ фӕци. Ерен, абоны бон мӕнӕ хъӕз чысыл рӕстӕджы размӕ ӕрцыди, зӕгъгӕ, аулӕфон. Мӕнӕ мӕ райгуырӕн бӕсты, мӕ тохфӕсагур. Фӕлӕ хъыгагӕн, сӕрд мӕнгард у. Хӕс уӕззаудзинад, ас уӕззау низтӕ ам бынаты ртӕфстысты, ӕмӕ нӕ суавӕр бӕрсыд, не ппӕт дӕр уынӕм. Президент Гаглойты Алан мӕсӕллӕй загъта хӕстоны бийнонтӕн ӕма банысан кодта йӕ хъӕбатырдзинад, ӕхсар ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕм йӕ ӕгӕрон уарзондзинад. Абон Джиголаты мыггаг, Сиукъаты мыггаг уӕззау сӕфт баййӕфтой. Фӕлӕ ам мӕнӕ ӕппӕт адӕм, алы мыггаг дӕр басыди, цӕмӕй сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууӕм, цӕмӕй се взонг лӕппуйы фӕсыры ма хъуамӕ дарддӕр йӕ сӕрдыгъдау кодтаид, Ирыстонӕн ныфс уыдаид, ахӕм лӕг йӕ фӕстаг фӕндагыл афӕндараст. Мӕ махӕн нӕ фӕсивӕд райгуырдӕй фӕстӕмӕ хӕсты уавӕрты хсӕвӕй-бонӕй, мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, йӕ фӕд уаз алкӕй зӕрдӕйы дӕр, алкӕй нӕниздзинады дӕр. Хӕсты быдырӕй хӕзормӕ рцӕуай, ӕмӕ дыл дӕ бинонты хсӕн ахӕм хъуыддаг цы мбӕла, уый уӕлдай зын уӕдчик. Фӕлӕ джындӕр гӕнӕн нӕй. Абон иуылдӕр ӕумӕн ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй асӕрӕзт бинонтӕн гыццыл фӕрыст фӕрӕуӕгдӕр кӕна. Джиголаты Роман рӕзгӕ фӕлтӕрӕн у фӕзминаг. Хъӕбатыр хӕстоныл цыд 42 азы. Баззадис ын дыууӕ сывӕллоны. Хуссар Ирыстоны президенты барамындӕй Джиголаты Роман йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хъайтарты нӕмттӕ рохы не сты. Абон президент Гаглойты Алан Уацамонгӕйы орденӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ схорзӕхджын кодта Коцты Анатолийы. Уый уыд йӕ адӕмы барты сӕрыл тохгӕнӕг ӕмӕ хъӕбатырӕй фӕмард 2005 азы. Хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд фӕмардуӕвӕг хъайтары бинонтӕн. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Коцты Анатолийы бинонтимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, уый уыд ӕхсарджын, фидар ӕмӕ ныфсхаст хъайтар. Стыр бӕрӕгбон дӕр ӕрбалц кӕнӕм. Фӕлӕ хуызинады бӕрӕгбон у, фӕлӕ махӕн ма уый фӕстӕ 2000 стӕм азы дӕр нӕхи уӕлахиздзинад уыдис нӕ республикӕ. Ӕмӕ стӕм азы дӕр ӕмӕ стӕм азы иуы дӕр кӕд исчи фыдӕбон кодта, уӕд куысты дурдитӕ уыди се хсӕн. Абон ӕрхъуыды кӕнын уыцы фыдбылыз куы ссыди, ӕмӕ мастдӕр ссыди не знӕгты къухӕй. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕ ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй президент йӕ барамындӕй Коцты Анатоли йӕ амӕлӕты фӕстӕ схорзӕхджын кодта Уацамонгӕйы орденӕй. Иуыл уӕлдӕр хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд йе мкъай ӕмӕ йӕ чызгӕн. Бӕргӕ уыйбӕрц койытмӕ нӕй при жизни куыддӕртиккой. Фӕлӕ фӕзӕгъын байдайын схӕрдӕм ӕмхъуысаты мӕ уыдыгӕй уаффӕ кӕнӕт йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн дӕр, йӕ бинонтӕн дӕр, мӕ фӕстӕ сӕ кӕстӕртӕн уагъта. Коцты Анатолий службӕ кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон бархионты рӕнхъыты, кӕцыйӕн сӕйраг нысаниуӕг уыд Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстоны хотыхджын агрессийы рӕстӕджы республикӕйы хӕдбардзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Уый йӕхи равдыста куыд ӕцӕг ирон хӕстон. Фӕстӕдӕр Коцты Анатолий йӕ службӕ адарддӕр кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады. Уый фӕмард 2005 азы Цхинвалӕн цӕгатырдыгӕй Тамарашены хъӕуы. Мах сӕрыстыр стӕм Анатолий Василийы фырты хуызӕн хӕстонтӕй. Хӕсты хъайтарты фӕдыл хъуыды кӕнынад ӕрмӕст ивгъуыдӕн кад кӕнын нӕу, уый у ахӕм бындур, кӕцыйыл арӕзт цӕуы нӕ рухс фидӕн, банысан кодта президент. Коцты Анатолий бинонтӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн хъайтары ном сӕфт кӕй нӕу ӕмӕ йӕ ахӕм бӕрзонд паддзахады хорзӕхӕй кӕй схорзӕхджын кодтой, уый тыххӕй. Коцты Анатолий хуызӕн гоймӕгты рухс ном цӕры ӕрмӕст историйы фӕдыл ахуыргӕнӕн чингуытӕ кӕнӕ цыртыты гранитыл нӕ, фӕлӕ фыццаджыдӕр нӕ зӕрдӕты ӕмӕ лӕвӕрд цӕуы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, банысан кодта республикӕйы президент Гаглойты Алан. Кокойты Анжела, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. «Голубь свободы» акци ахӕм номимӕ уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадон змӕлд Уӕлахизы волонтерты хъӕппӕрисӕй. Уыдон рӕзгӕ фӕлтӕрӕн бацӕттӕ кодтой тематикон программӕ, цыран ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд акцийы мидис. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ стыр ахъаз сты фӕсивӕды патриотикон ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕнын ӕмӕ фыдӕлты истори хуыздӕр сахуыр кӕнынӕн. Иууыл нысаниуӕгджындӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Уӕлахизы боны размӕ Анахарсисы номыл библиотекӕйы уагъд ӕрцыд патриотон акци «Голубь свободы». Мадзал сорганизаци кодтой Хуссар Ирыстоны ӕппӕтуӕрӕсейон ӕхсӕнадон змӕлд «Уӕлахизы волонтертӕ-йы минӕвӕрттӕ. Акцийы хайадисджытӕ систы волонтертӕ сӕхӕдӕг Цхинвалы скъола-интернаты дӕсӕм ӕмӕ Знауыры скъолайы хъомылгӕнинӕгтимӕ. Сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой тематикон программӕ, кӕцыйы рӕстӕджы уыдон базыдтой сабырады символ урс бӕлон куыд фӕзынд, уый фӕдыл истори, кӕцы ссис ныфсы, хорздзинады ӕмӕ иудзинады символ дӕр. С древних времен белая птица считается символом чистоты и добрых вестей. Сегодня мы своими руками создадим этого голубя мира, который станет нашим личным посланием благодарности тем, кто подарил нам победу. Ахуырдзаутӕ сӕхи къухтӕй сарӕзтой гӕххӕттӕй сабырады бӕлуӕттӕ, кӕцыты бавӕрдтой хорздзинады, амонды ӕмӕ нӕ сӕрмӕ сабыр арвы фӕдыл сӕ фӕндиӕгтӕ. Ӕввахс рӕстӕджы ацы хи къухтӕй арӕзт символтӕ Георгиевский лентаимӕ иумӕ республикӕйы цӕрджытӕн байуардзысты ӕндӕр патриотон акци «Георгиевская лента-йы фӕлгӕтты. Стартует 5 числа республиканская акция «Георгиевская ленточка». И после нее все подключатся к этой акции. Каждый день будут проходить акции и по республике, и у нас в городе. И волонтеры Победы тоже будут проводить акцию 7 числа. И во время этой акции, помимо ленточек и листовок, в которых описывается, что такое георгиевская ленточка, как ее носить, мы будем раздавать вот этих голубей Победы. Проекты хайадисджытӕ архайынц, цӕмӕй сабырады хъӕзныгдзинӕдтӕ рох ма уой. Ахӕм мадзӕлттӕ фыццаг рады дӕр ӕххуыс кӕнынц фӕсивӕдӕн сӕ бӕстӕйы историйӕн кад кӕнынӕн, патриотизмы ӕнкъарӕнтыл ӕмӕ фидӕны фӕдыл бӕрндзинад хӕссын, кӕцыйы сӕйрагдӕр у дуне ӕнӕхӕстӕй. Хуриты Дарья, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рӕгъд абон. Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕхсӕзӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дӕс, ӕхсӕвы 7 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дӕс, ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 13, ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.